Lagi di video aku kali ini, my name is Najla. Di video kali ini aku pengen bikin tentang aku pengen Komsel squishy gitu. Dan maaf kalau nanti videonya jelek dan agak suara aku jelek gitu karena lagi serak. Yuk kita Komselnya. Jangan lupa video ini diklik like dan subscribe ya di bawah sini. Kita ke Komselnya. Jadi aku lagi di dalam kamar dan aku pengen keluar. So, ayo kita ke Komselnya. Dan aku pengen nanya-nanya dulu karena aku nggak tahu Komselnya tuh di mana ya. Ayo kita ke Komselnya. Jadi aku udah di luar, so pengen ke Komselnya aja. Dan itu kayak ada orang gitu lagi ngomong. Pengen Komselnya dulu ya. Tadi aku udah nanya Komselnya di mana. Ini katanya dekat taman bunga-bunga gini. Terus ini tuh ceritanya tuh lagi tema 17 Agustus ya guys. Itu kayak ada lampu LED gitu. Aku mau ke sana. Kayak di rumah tuh ada lampu LED, terus di sana juga ada tuh yang biru, terus di sana juga ada. So ini lampu LED dan ini Komselnya. Ini kayak ada lampu LED ya gitu, bagus banget. Ini tulisannya Komsel Bling Light Diskon. Oh jadi ini temanya bling LED, jadi lampunya itu namanya lampu LED ya guys, lagi diskon dan ada squishy and slime. Yuk kita ke Komselnya dan kita masuk. Aku mau terus senakut sini dan aku pengen masuk. Agak susah ya. Permisi, apakah ini Komsel squishy-nya? Ya betul. Di sini Komsel squishy bling light ya, silahkan masuk. Jadi ini Komselnya benar, jadi aku pengen tutup dulu pintunya, oke? Dan ini mbak kasirnya. So, langsung aja aku pengen nanya shopping bag-nya di mana? Muter-muter ya. Mbak, shopping bag-nya di mana ya? Di situ. Oh, ini shopping bag-nya. So, itu ada squishy-nya banyak juga di sini. Ini license squishy dari harga 75.000 sampai 250.000. Yang ini dari harga 10.000 sampai 50.000. Yang ini dari harga 75.000 sampai harga 100.000. Yap, jadi aku pengen dulu ya mbak, makasih. Ya. Aku pengen ini shopping bag gede banget ya. Aku mau yang dari mana dulu, sini dulu deh. Aku mau dari sini, aku mau yang corn dulu. Big corn. Aku suka banget, lagi suka ini, jadi aku mau beli. Ini tuh kayak ada lampu lightingnya gitu loh guys, di dalamnya kayak masih ada gitu. Tadi ini kayaknya gang lampu LED ya mbak? Ya. Lagi 17 Agustus kan mbak? Ya. Nah, ini lucu, aku mau beli. Ini enggak deh. Apa ya? Emoji selnya udah rare banget, aku mau deh. Ini enggak. Ini lucu sih, tapi enggak deh. Ini lucu nih, soft juga aku mau. Ini sapi, aku juga mau. Jadi segitu aja. Aku sekarang pengennya ke mininya atau yang ke itu nih kamunya. Atau enggak yang mediumnya. Ini ada hamburger, aku mau karena aku suka hamburger. Ini ada panda ban, soft banget dan slow rising, aku mau. Ini ada sakura watermelon, warnanya juga bagus, metallic gitu, mau. Ini ada es krim pom-pom, aku mau. Ada crazy pop, no. Ini pineapple, aku mau. Ini ada cake roll, mini cake roll, aku mau. Ini emat ikan, aku mau banget, dan itu aku suka. Ini ada mini pancake. Jadi kayaknya aku ngeliat deh, ada yang kuningnya. Aku maunya yang pinknya aja. Ini buat temen aku hadiah ulang tahun. Ini aku juga mau deh hamburger. Ini wafer udah rare, aku ini dulu deh. Ini enggak, ini aku mau. Ini aku mau. Ini dulu deh. Ini aku mau deh.
Ini mau nggak ya? Mau deh. Ini enggak. Ini mau. Ini. So jadi ini ada mini-mininya gitu. Ini tinggal segini. Ini aku mau deh. Ini aku mau. Ini aku mau. Ini tadi udah. Ini aku mau deh. So aku pengen license. Kayaknya aku segini aja deh. License squishy-nya nggak boleh di squish ya. Ya. Ini kan kok nggak ada tike ya mbak? Boleh nggak mbak sedikit aja nih squishnya? Boleh. Itu baunya green tea. Oh ini hard. Boleh Tapi nanya baunya ya. Iya. Ini Eric, gede banget ya. Aku mau deh. Ini aku mau karena ini soft banget. Ini merek Eric deh. Mau. Jangan. Iya sekian, maaf ya mbak. Maaf. Itu baunya strawberry. Ini sugar sweet aku mau deh karena ada soft. Ini ada merek nih. Nona. License. Tapi kopinya udah botol jadi enggak deh. Ini wow. Ini aku mau pastinya mau banget karena recommended. Ini aku gak boleh. Jangan sampai aku nggak beli. Tapi udah kakinya deh. Nggak apa-apa deh. Tetap lucu. Paling dimurahin kan lagi apa diskon gitu. Ini aku mau. Oh baby dino, sok banget sumpah. Maaf ya kalau agak lebay. Mau deh. Ini aku mau. Ini kayaknya ngeborong deh yang di sini. Ini mau. Ini mau. Ini juga sekalian dia mau ya. Ini langsung aku borong ya. Ya. Di sini ada mau lagi nggak ya? Takutnya aku mau lagi. Boleh deh yang ini. Ini boleh. Ini. Jatuh deh. Nggak jadi. Ya aku tuh gini aja kan ini udah banyak banget tuh guys. Tuh banyak banget aku belinya. Udah hampir penuh gitu kadang. So jadi aku pengen ke kasir. Aku pengen ke kasir dulu ya. Ini mbak. Oh ada slime ya. Slime aku mau deh. Ini squishy apa mbak? Ekstranya. Oh saya boleh ngambil berapa? Karena kan saya udah borong banyak buat ini. Karena ini udah lebih dari 10, jadi mbak mau beli ngambil yang sini, belinya ngambil yang di situ ya. Oh oke. Berapa? 10. Ini 1, 2, 3. Ini boleh 4. Enggak deh. 4, 5, 6, 7, 8. Mana lagi ya? 9, 10. Terakhir ini harus kayak bagus gitu. Enggak deh. Ini udah banyak. Udah 10. Oke mbak. Harus dapat. Kalian tuh harus recommended datang ke Kamsel Blinglet ini. Oh, nih pokoknya banyak banget aku dapat. 1.500.000 ya mbak. Coba saya lihat dulu mbak. Saya 1.500.000. So aku langsung bayar aja. Nih mbak. Oke, terima kasih. Ya guys, ini jangan lupa video ini diklik like, subscribe, dan ini Naila, ini Mbak Sela. Oke guys, ini tuh kayak lagi ngias gang dengan lampu-lampu LED, makanya kita temanya misal lampu apa? Bling light. Kalau mereka gak kekopet, mereka pakai celana olahraga ya, pas-pas banget. So jangan lupa video ini klik like and subscribe ya. Bye bye.